Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Ajikali bacha hobi nohoile dangor hobi, missing tu bishi uthi ase, missing hoi jala. Aru aji bi Chumukedima district bitor te Dise Khabu bosti te aru 42 years old missing hoina etu khobor pai ase. To moikhan etu details lobo karne etu missing person la ghor te ahina ase. Taila friends aru taila dada loi bi interview kuri sabo aru details tu kin ase janai sabo ahibi. Acha, etu apni la bhai 42 years old etu hari jala olop details janai diba, taila last seen khan aru tai kute thakisina. Ami la nam tu hoile tu Gorondo Khersa ase, aru juntu haraise etu tu ami la bhai ase, tai la nam tu hoile tu Apon Khersa, baba nam tu hoile tu Amarendra Khersa ase. Ami etu china laga tai ke ki time te dekhise etu la ami etia koi di ase. Ami bhai laga ghor, moi la ghor tu hoile just opposite ase. Aro rasta hi maje te ase. Ami bishi gorom thaka para, current bi thik nathaka para, ami bahar te chair loi kena buhi thaka tok, around 11 PM. Date tu hoile tu 18 ase. To moi buhi thaka tu 11 tok te moi buhi thaka time te taila sathi khan buhi kena iphale taila bhai ghor te boha tu awaz ami huni thakise bhai laga, aru taila sathi khan laga awaz moi huni thakise. Tai sathi khan tu hoile tu kun kun ase etu ami etu din tu hoile details jana nai, kintu kun kun ke janse koile ami dikha tu hoile tu etu din te dikha tu hoile tu Chongke goi kena ekta ase, taila sathi ase, moi bi tai ke kam te bi ketiaba lagai, eneka lagai ekta Nepali Raja phete bohe. Aru ekta tu busti la sokra ase, taila nam Phorbaram koi. Tai khan ke buhi kena thaka tu ami thik etu din te hoile tu janse. Aru ami dekha tu hoile tu last hoile tu etu he ase 11 PM. Aru etu piche te ami bi nin lagi kena ghumai jaise. Etu piche te hoile tu ami bi najana hoi jaise. Next morning te he ami tu hoile tu tai khan ki pura ki hoi kena ki kot keneka hoise, ki khaise, ki kurise, kot phale jaise, etu tu ami tu next morning, etu din tu hoile najana hoise, next morning te he tai khan olop modu bi khaise, etu la eneka khobor hunise, aru last ami jana tu hoile tu aru bhai tu ghor te tu nai koa jana tu hoile tu date 19, 6:35, 6 eneka time te he ami tu bhai tu nai koi kena ami janise. To etu moi jana piche te tu keneka janise koile tu etu Chongke goi kena taila sathi, tai hi taila bike, mobile loi kena aha piche te he ami moi la bhai tu kot jaise koi kena moi tate pura he tai tu nai na ki, etu olop doubt hoi jaise, aru huta hisab te hoile tu nai bi nai etia, etia tok aji date 22 na, 22 tok aji etia taila khobor sobor eku nai. Etu ase moi la kotha tu etia tok tu. Aru FIR bi ami hali kena ase, date 18, FIR tu hoile date 20. July date 20 te ami hali kena ase. Etu ase. Aru FIR tu kuntu police station te lodge kurina ase? FIR tu ami Sopima police station te di kena ase. Acha, tu apni la bhai tu shadi hoise na nai na? Shadi hoise. Acha, tu enika incident hoa time te taila maiki thakishe na thaka nai? Enika hoa din te moi la bhai la maiki buari tu nai. Tai etu hoa din sari kene etu time te hoile moi la bhai la maiki tu hoile 10 nohoile bi 12 days nishina tu nai nai ghor te. Tai ama ghor Dhansiri te ase, baba ama ghor tu tate he jai kene thakise. Moi la bhai la maiki jutu, tai etu din te incident hoa din te bhai la maiki he judi thakile, najabi omuk baba, omuk jaga te najabi, etia eman deri hoa time te nabirabi, eneka bi kobo paribole thakise. Kintu bhai laga he lak bia ase hola, buari bi nai etu din te. To eneka hoi kene tai khan eneka hoi jala ase incident tu. Etu para ami tu hole aru ekta kotha ase, apna khan etu ahi kena ami khan dukh time te etu eneka apna khan ahi jai tu, NLTV ke ami poila bi thank you kuribo para nai, etu para etia ami etu thank you koi kena koi ase. Ami la kotha tu yate para koi kena bhai la maiki aru bhai ke bi etu koi kene hunai di ase. Aru bhai, aji ki ki hoile bi, ami khan apni murise koi kene, bhai murise, etu bi najane, ya jinda ase, etu bi najane. Ate pura najani kena ase, ki hoi kena ase apni, aru jun phale thakile bi, bhai bi, etia apni nimte ama khan tu bishi mon dukh kuri na ase. Aru khandan khan bi bishi mon dukh kuri kena ase apni nimite. Jodi apni namori kena thakile, kur kur thakile bi, joldi ahi jabi bhai. Lui nimite bishi mon dukh kuri kena ase amakhan. Aru tai la sathi khan bi dekhise koile kun kun jane dekhile bi, tai ke phot loi kena ani dile bishi bhal ase. Ami tu, ami side para ami tai la dada ase Oban laga. Aru Disa Gopla council chairman ase. Bhai enika howa tu ami bishi mon dukh kuri kena ase. Sathi khan bi dekhile loi kene joldi moikhan ke pohonchai dile bhal asile koi kene ami Nagaland hobi ya Assam hobi, all India bhitor te tai ke kun dekhe, aru FIR bi hali kena ase, photo khan bi di kena ase, Facebook te bi di kena ase, tai la photo dekhi kena aru chinile tu apna khan moikhan ke khobor kurile bhal asile. Mobile number ami laga 8787237451 te apna khan etu call kuri dile bhal hobo koi kena ami etu janai dia ase. Thank you. Acha, to ekbar bhai la mental condition stable tu ni thik hi ase na? Hoi, bhai tu ami jana tok to hole tu, tai tu mental khan tu thik hi ase. Hoi, etia maiki nathaka time te ki hoise etu tu aru etu ami najane. Kintu ami dekha hisab te hole etu bi thik ase. Aru ami huna hisab te hole ami age te tu koa nai. Mon tu thik control kuribo napara hoise. Bishi tension te ase, tension te ase. Eneka tu koi thake koi, tai la sathi khan age te, kun kun age te. Etu tu ami hunise. Ami age te tu etu tu ekbar bi koa nai, koa tu. Acha, to tai poila bi enika missing khan hoise na hoi nai na? Na aji first time ase to? Missing tu aji tok tu howa nai. Hoile tu ami misa koile bi bosti manu jani thakibo to. Osor bosti manu bi jani thakibo. Aji he etu this time he first ase eneka missing howa tu. Acha, to dada wa koi nishina, tai last scene tu, tai la bhai ya dikha tu 11 PM enka dikhi kuishe, aru etu piche te, tahan la friends khan thakishe kuishe tu, tai la friends khan logote bi interact kuri sabo abi. Acha, dada wa koi nishina, tai la bhai tu last scene apni khan logote dikhishe kuishe na, to etu kini kuishe na? Acha, moi la naam tu Jonge Sunar ase. Moi tu tai logote ene din bhor tu etu kokai lagai kam kurise, kuri kena sham te ahise, ahi kena yate bohise, boha piche te moi khan duijon tu ene chiria dhuribole jabo koina duijon ulaise. Ula piche te jai kena chiria bi dhurise, mas bi dhurise de, rati te moi khan light para short kuri kena na. To duijon ahise, ahi kena ami ghor te yate thaka tu moi ke tai tu, "Kokai, apni tu sobji pakai thakibi, ami tu gahori dana dibo de," koise. To thik ase koina, moi tu etu sobji kiba banai thaka tu, tai tu yate ahi kena modu khai na tai nije nije hala kuri ase na, ki, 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 ki koina hala kuri thakise. To hala kura piche te tai tu, moi tu tai la kotha nahuni kena moi sobji pakaise, tai bi gahori dana dise, khotom hoise. To tai tu yate ghumai jaise. To ghuma piche te ami ki koise, tai ke, "Cho, bhat khabo," koina etu moi la sathi bhai ke koise. To tai koise, yate tai ghumai ase, uthise kole to ami khan ke digdar dibo. To room to itu te ahi kena bhat khabo de koise. To thik ase koina tai, moi sobji bukise, tai bhat bukise, piche te pani khan loi na yate bohi na moi khan duijon to khaise de. Itu time te 11 to par hoise. To 11 par hoise, itu time te to duijon bhat khai na bhal para bohi thakise. To tai para koise, "Kokai, moi punchabo naparibo apni ke. Ami laga bike loi kena ghor te jai jabi, morning te moi apni laga ghor te jabo," koise. To thik ase, eneka hole moi jai kena hobo. To tai to moi ghor te bi jai thake, hodai jai, ketiaba fika chia ki ki bi khai kena ahe. To itu piche te bohi thaka time te itu bhai to rati te na, eneka itu 11 eneka he time te tai itu ek botol, moi khan bi age te khaise ek botol nisina na, hoile tai toh ek botol napuncha laga modu roksi loi kena ahise, ahise, ahi kena, "Tumi khan toh chiria mangso banaise," koise, toh khoi mangso koise, toh moi khan toh koise, "Chutu chiria paise, itu toh moi khan khai dise, toh nai, khotom hoise," koise, toh itu khabo koise, toh tai moi khan sob mili kena tinjon ekelogote khaise de, kha piche te tai toh itu bhai toh ekdom aro mon bishi chinta lagise, ami bacha laga bi yad ahi ase, to koise. To itu time te moi khan khai khai olop deri hoise. To enia kura piche te aro moi tinole moi boini ke phone kuribo de koina tai laga maiki ke moi phone kuribo de enika boini ke, ketia ahibo ketia nai, enia ghor te na toh sundor nai, moi kobo de koina. To apni la boini ase, apni kuribi koise. To moi to call kurise de. Itu time te 12 to par hoise. Tai ke call kora hole ek bi baja nai. Itu la maje te ami tai ke phone kurise. Phone kora te ketia ahibo boini koise. To enika enika time te ahibo. koise. To next din te tai 2 baji phine ahibo koise. To aha nai. To itu piche te moi aro ami la ghor para tai ke call korise, 3 baji par hoise. Aji to aha nai na ahise koi na phone kora to tai koise, "Kokai, aji to hole moi laga bacha la exam last ase. To exam khotom hole dusra din ne sham te ahibo," koise de tai na. To kowa piche te aro tahan duijon to cho mal tai ghor te lobole jabo koa to tai to ami ghor te etu gahori mangso bi pakai kena ase aro roksi bi aro ek bottle ase, etu anibo koise. To moi koise, "Moi to najabo de, ami to etu chatai bichai kena thakise, tate ghumai jabo moi," koi na moi to ghumai thakise de. To tai khan duijon to tate para bike loi kena jaise, hole ana piche te bike ahai moi gom to nai, hole moi ke uthaise ekbar, moi bi khai kena thakise na, ghuma to uthaise, uthai time te moi to naparibo de koi na utha nai. To utha nai, utha nai, enika kuri na tai khan to etu khan khaise na kha nai etu najane, aro last te ekbar uthaise. To cho enika utu manu to, cho enika manu to tai hala kuri ase koi na ekbar koise, etu ke samjhabole jabo koi na na uthibi koa to moi naparibo, moi to ghumai jabo de, apni khane jabi koa to etu piche te enika hoise, etu piche te to moi bi yad nai. To moi direct morning te utha to ami to etu dorja to lock thakise de, bahir para na. Aro moi bi tai ke ghor bhitor para matise, etu bhai ke matise, tai to awaz to nai. To piche to moi etu parda lagai na thakise, to parda khula to yate para na khirki para ulaise, moi ulai na darwaza khulise, chouka khulise, ami para bi joldi uthise neki koi na ghor piche phine jai na gahori ghor phine bi matise, huna nai. To ami to bhabise rati te to bhai bi ahise, to tai ghor te tai la maiki thaka nai, to tai duijon he ekeloge ghumaise neki koi na tai laga mobile aro etu duita to tate thakise, etu duita loi kena ami to tai ke tate log paile to tai ke di dibo aro moi to moi la kam te jabo koi kena enia ja to tai ke huda piche te to bole tai he koise, moi khan to rati te utu manu nisa ena hala kuri thaka to ami khan tai ke samjhabo karne jaise. To ja piche te enika enika tate hoi kena moi khan to rati te rasta te chara chari hoise. To etu hoise moi bi uphine jaise, tai bi iphine ahise koise. Hole moi to etu khan to najane na. Hole moi jana to khali etu last te tai khan dorja morning te pa to moi enika he paise. Hole bi sobse last la kahani to moi to etu dusra to najane. Etu to tai he janibo de. Tai khan kote beraise, kote samjhaise, kinika kurise, etu ami najane. Hole ami jana tok te hole to ami to etu he jane. Ghuma to tai bi ghuma nai moi logote na. Moi he nisa hene ghumai na thakise. Hole bi asol to tai khan last te bera to tai khan duijon he kote jaise, ki kurise, etu to ami bi najane. Hole morning te moi he jai kena tai ke hudise, "Sathi to kote ase o?" Koa to tai bi koise, "Enika jaga te punchai kena ase." To tate jai kena moi khan chara chari hoise. Moi koise, "Are, ghor te puncha nai." To enika hoise koile to kom se kom to ghor te to jabo. To dorja bi lock to lagai kena ase, bahar te tai bi etu to khulibo pare. To enika bhabna moi kurise. Hole bi moi to bhabise aro, tai ghor te na ghumale kunba sathi ghor te ghumaise neki koi na tai la, ami la ghor te hodai jai, hodai bohe. Etu karne moi to tai ke, tai la bike khan bi ami loi kena jabo. Rice mill moi bi cholai. To piche te dhan khunda manu khan phone kuri thakise. Etu karne moi to moi la ghor te tai la bike aro mobile to loi kena ghor te rakhi dise. Ami to kam kuri thakise. To kam kuri thaka to light to polai jaise. Etu piche ami aro kheti te kam kuri thakise de. To kheti te kam kuri kena thaka to aro tractor mati kena thakise, tai khan ahi kena hal mari thakise. To sam hoise. To moi to koise, tai khan ke hal mari thakibi. Ami bhai laga tractor to ami punchai dibo. Etu auto to na, etu bike to na punchai dibo, apni khan he kam kuri thakibi koise. To tetia punchabole ahe to moi bi bhabise etu haraise to najane to. Kunba sathi ghor te nisa hene ghumaise koile tai uthi kena bi moi ghor te ahibo koi na. Sam te punchabole aha to etu kokai bi koi ase, "Tumi duijon to ekeloge jaise neki?" koise. "Nai, moi to ja nai, moi to tai la bike aro mobile to ami ghor te rakhi dise, moi to itai punchabole ahise," koise. Etu piche te moi bi confuse hoi jaise, matlab, are kot jaise etu sathi to, kote haraise? To etu piche te moi khan to tai, moi khan sob mili kena tai la ghor bahar te, tai la bagan khan te na, kot kot sob phine bicharise. Tai to ene koi thakise, mon tension bishi hoi kena ase ami ke na. Dimag bi kam nokora nisina hoi ase. Hoa para moi khan to bhabise kunba phine kiba hoise neki, na tai nije suicide bi kurise neki, mane moi khan bicharise de. Pa nai. Hole bi ami la sathi etu to jote thakile bi bhal para ahise koile to bishi khushi na. Hole bi tai laga eku khobor napa karne ami khan bi mon dukh ase. Hole kot jaise, ki jaise, etu bi moi khan bi pata nai. Moi to jana tok to morning te moi utha to dorja bon thakise. Moi to kobole etu ase, last to na. Last kahani to tai khan jane etu to de. Moi eku najane etu to hole. Moi to imane jane, tai khane 2 baji te punchise koise, kiman baji te tahan chara chari ase, kiman itu to ami bi khayal nai. Morning te utha itue dorja lock thakise, khirki pra ulai na bike loi na jaise, itue ase moi. Dusra to eku nai. Acha, to tai para koi nishina, apni la friend aru duijun last chara chari hoise koise. To etu kinika hoise, etu olop janai dibo. Ekelogte boise, boi kena aru khaise. Khai thaka tu, etu time te ekjon first time te takhan boise koa tu, hala kura thaka tu hunise moikhan. Uncle aru moi tu ene khai ase, etu ekjon Nepali etia kotha kura tu, tai tu mane olop relax kuri ase tai tu. Mane eneka huna karne uncle bi mane moi la ghor te khaise, aru ghor te jai kena aru eneka hala kuri ase, eneka kotha koise de tai bi. Eneka kotha koi kena duijon para jai kena chol. Tai ke bi olop kotha kuri dibo, eneka hala kura bi bishi sorom eneka la kotha ase, eneka na. Duijon para eneka koi kena ekelogte uncle aru moi tu ulai jaise tai la ghor te. Eneka hoi kena duijon para jai kena tai la ghor te punchise. Punchi kena uncle bi tai ke bujaise. Bujai kena, oh sorry, etu maje te bi aru mane etu moikhan thik jabole time te bi tai ke uthaise de, utha toh. Tai koise najane koine moikhan ja tu bhal para najane eneka bi koi thakise hoile bi etu din moi takhan ke bi etu gumai kena thaka ke bi moikhan ene uthai kena chol moikhan ekelogte jai kena tai ke bujai dibo eneka koise. To tai tu koise, "Hoi, apni khan he jabi, moi tu yate gumai, yate rest kuribo," eneka koine. To eneka hoi kena uncle aru moi duijon tu jai kena tai ke bujabole jaise. Eneka bujabole jaise aru tate bi uncle bi kotha kurise etu ghor te. Kotha kuri kena aru uncle aru moi tu ekelogte ulai jaise etu ghor para. Ulai jai kena etu rasta te junction te punchise, punchi kena etu moi bi uncle ke koise. Bishi rati bi hoise, duijon tu aji tu yate, moi bi yate jai jabo, olop bachi kena thaka tu apni jai kena khai lobi. Ena hoine duijon tu tate para he jai jaise. Moi bi ghor te jai kena gumai jaise. To morning te tu yate gumai thaka tu tai tu ahi kena moi ke koi ase, "Oi, Obon aha nai yate?" koine koi ase uncle ke. To, "Aha nai to," ena koise moi bi. Moi bi mane iman matter tu iman serious bi bhabna kura nai, aji tak bi moi la uncle tu aha nai na. Etu para mane etu time te tu moi tu iman serious bi thaka nai, kot pa jai thake, ephale ephale uncle tu bishi busy thake to. To apni khan la friends la majo te tu eku jhagara khan hoise na nai etu rati din? Etu tu eku jhagara bi hua nai. Aru apni khan etu kuntu samjhabole jaise na etu friend la aru tai la majo te bi eku jhagara hoise na nai? Etu nai, etu bi eku jhagara hua nai. Moikhan bhal para bohi thakise, yate moikhan tinjon para he bohi kena khai thakise. Aru eneka hoi kena moikhan uncle para koa etu hala kura para ekbar jai kena kotha kuribo koi kena ulai jaise moikhan duijon toh. Tate bhal para tai. Acha, to apni la duijon friend, etu kun missing hoise, tai aru ekjon friend ahina apni ke samjhabole aise koise, to etu piche te kinika hoise na? Etu piche te tu, etu aite kokai he, etu apot he, tai he bhal para moike bujai kene na, ahi kene moi toh olop hala sala hoise toh kuribi na, etu para tai etu para hunise koi, huni kene jai kene moi ke he, jai kene, "Cho, enika nokuribi kene, enika duri kene na," moi ke bujaise tai. Bujai kene, "Hala nokuribi, ajikali sorom ase, enika modu khai kene, enika kiba nokuribi," koise. Thik ase, enika kuri kene moi bi, "Cho, eku nohoi, nohole tu moi bi hala nahoa hoi jabo." Enika kuri kene bhal para bujaise tai. Ene 10-20 minute nisina bujaise. Bujai kene tai aro piche te etu Hamjit para, "Cho, cho, cho, tai olop nisa bi ase. Tai ke aro bishi bujaile bi tai aro nahunibo niki," koi kene ahi jaise tai khan duijon ne, tai etu Hamjit koa para tai para, "Cho, cho, cho," koi kene loi kene ahi jaise. Opon ke tu, kokai ke tu. To etu piche te tu moi bi hala na kora hoi jaise. Hala na kori kene, just eta tu bhat khai lobo koi kene, bhat bi ulai loise. Hoile bi rati tu kiman time hoise, ami bi iman tu najana hoise, etu tu moi tu ene olop khai kene thaki ase na. To maiki para koi ase, 2 baji adha, 10 baji 10 minute eneka hobo pare. Eneka koi ase maiki tu, moi tu iman najana hoise, etu para. Aru eneka kori kene moi tu humai loise, chuka para ghor na room te. Etu piche te aru maiki tu olop bahar te thakise hola, etu time te olop hunise koise, eneka hala kora duibar tu olop iman jor bi nahoi, olop aste para hunise. To etu ase, etu piche te moi tu eku najana hoise, moi tu gumai jaise. Guma piche te tu eku najana ase, moi tu etu ase. Acha, to etu kun missing hoise, taila dada aru taila friends khan logote interact kurise, aru taikhan para janai dise ki taikhan last tai ke dikha tu, taikhan la friends khan para tai ke dikhise koise, taikhan tate hi alag hoise, aru etu enika incident hua tu tahan la scene tahan tai ke dikha tu July 19, 2 AM enika dikhishe koishe, tai ke last dikha tu. Aru etu piche tu tai la information eku bi nai, etia tak bi tai la information tu eku nai koina janai di ase. Aru eni kunba manu para etu manu ke dikhishe koile tu age number apni khan ke description te di dibo, tate contact kuribo paribo. Aru etu ekla nohoi na, taikhan tu etu missing person la case tu Sovima Police Station te FIR lodge kurina ase koishe, aru etia tak bi investigation hoi jai ase koina etu la opor te bi janai di ase. To etia karne imane ase. For more news update, keep watching Nagaland TV. Moi reporter Nibuli with my video journalist Chua Chingling. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.